Hola, buenas. Buenas, buenas. Bienvenido a mi canal Aprender Fula. Si es la primera vez que llegues a este canal, que sepas que aprenderemos el idioma fula. Es un idioma que se habla en África. Más de 30 millones de personas hablan este idioma. Así que si quieres aprender este idioma, un montón de cosas. Así que no olvides también suscribirte si es la primera vez. Pasamos a las frases simples fula español para que entiendas cómo es el idioma fula. Vamos. No quiero. No quiero. No quiero. Mi yiɗaa. Mi yiɗaa. Ou bien mi faalaaka. No quiero. Mi yiɗaa. Ou bien mi faalaaka. No quiero. Mi yiɗaa. Ou bien mi faalaaka. No estoy seguro. Mi hoolaaki. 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 Estoy preocupado. Miɗo aani. Estoy preocupado. Miɗo aani. Estoy preocupado. Miɗo aani. Estoy preocupado. Miɗo aani. Estoy preocupado, aunque sea mujer. Miɗo aani. Miɗo aani, aunque sea mujer. Estoy preocupado. Miɗo aani. Estoy resfriado. Miɗo durma. Estoy resfriado. Miɗo durma. Estoy resfriado. Miɗo durma. Estoy resfriado. Miɗo durma. Miɗo durma, aunque sea mujer. Miɗo durma. Es pequeño. No fanɗi. Es pequeño. No fanɗi. Es pequeño. No fanɗi. Es pequeño. Eres único. A nandaaka. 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 Es grande. No mawni. Es grande. No mawni. Es grande. No mawni. Es grande. No mawni. Me conviene. No waalanii lan. Ou bien me conviene. No waalanii lan. Ou bien no moƴƴanimmi. Me conviene. No waalanii lan. Ou bien no moƴƴanimmi. Me conviene. No waalanii lan. Ou bien no moƴƴanimmi. Me conviene. No waalanii lan. Ou bien no moƴƴanimmi. Quiero intentar. Miɗo faalaa etaade. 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 Estoy enfadado. Miɗo looɓi. Estoy enfadado. Miɗo looɓi. Estoy enfadado. Miɗo looɓi. Estoy enfadado. Miɗo looɓi. Tengo frío. Miɗo jaangaa. Tengo frío. Miɗo jaangaa. Tengo frío. Miɗo jaangaa. Tengo frío. Miɗo jaangaa. Tengo calor. Miɗo lakka. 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 Justamente quería agradecerte por poder visionar el vídeo hasta aquí, ¿vale? Entonces, quería presentarte mi tienda de camisetas que he creado hace unos días, ¿vale? Entonces, os dejaré el link en la descripción para que podáis entrar en la tienda, podéis comprar estas camisetas que he creado para vosotros. Si te ha gustado el vídeo, compártelo con tus amigos, con tus compañeros, con todas las personas que quieren aprender fula. Jaaraama, jaaraama, a salminaama buy, miɗo lanndo si tawii ko jam tun wonɗaa. Ɓooyan ɗoo seeɗa, mi waawi waɗde créer boutique en ligne on. Jooni mi waawa accande lien on ka nder description, ka description, a ñoƴƴa description, yi'aa to lien on, waawon soodude, waawon waɗde appoyar pour waawon soodude o marque, marque uji wutte ko mi waɗi créer ɗo ka boutique en ligne. Donc, mi waawi on accande o marque vêtement mi waɗi créer, a fawi ka, a faami. Voilà. On yi, no laaɓa haa foti quoi. A yi, no moƴƴi vrai. Donc, si woni tawi weliima, ɗa waawi yawtude ka nder description, a yiyay to link o mi accani on to, waawon wallitaade lan haa marque o waawa heɓude doole, anndon kanal ngal ko fii mooɗon. E vidéo on, ɗo waawi sennditude vidéo on, sennditon mo haa waawa hewtude kadi yimɓe. Ok, jaaraama.